Ndim iselo lesiwobe, ndim inyanga lethemba, ndingu indibabale Mhlampuku. Mna noSiba ndingumtya nethunga, ngoSiba ndikhosamagama, ngoSiba ndiyaphilisa. Khanithi ndityatyadule ndithethe ngentsholongwane icorona. Ilizwe liqubayele, kusibekele kusini na. Zibambo ngezantsi inkokheli zelizwe sixakene nomganga. Le ntsholongwane igcwele mbombo zone zomhlaba. Bazamile ukuvala suka yarhubuluza okwehamba yachaphazela ilizwe liphela. Ogqirha nabongikazi bamanqada-nqada balwa nesi sithwakumbe sifuna ukugubungela ilizwe loMzantsi Afrika. Zagwantya inyembezi emehlweni kubuninzi lingandletyanani nezibhedlele. UMzantsi Afrika untshulele ishweni wophuma ngoncedo lukabani na. Ilizwe limile livumisa into engenasiphelo kwegqirha libhidwa ngumhlola. Uphinacisa ndini uzosihlangula naleli ngqukruleka ilizwe lobawo. Gqibele okhokho bethu zazitshila imboni zangaphambili. Zathi uzofika izigulo ngesigulo esingasunyangeka. Qamata rhola amachizo okusinyanga liyaphela ilizwekazi Afrika. Mandiyeke Mzontsundu ndisakhasa tata la hode.